Maître de lui-même. Et il passe et tout s'estompe et s'efface. Le cours des eaux, les cimes des montagnes, les maisons, les visages, les paysages. Quand tu cours après lui, il te fuit. Quand tu le rattrapes, il t'échappe. Tu t'arrêtes, il poursuit son chemin immuable. Quand enfin tu le tiens, il te glisse entre les doigts. Où s'engouffre-t-il? Où demeure-t-il donc? Est-il enfui dans le désert des espaces lointains? Certains visibles, mesurables et saisissables? Il est lourd comme la douleur, il est léger comme la joie, il est long comme le chagrin, il est fugace comme le bonheur. Il est transparent et coule comme de l'eau, qui traverse nos contrées et les entrailles de nos ancêtres. Tu luttes contre lui, il a toujours le dernier mot. Tu t'assoupis, il blanchit tes cheveux restants, alourdit ton regard, creuse, déforme, sillonne de part en part ton corps relâché, abandonné, au pied des lambeaux de ta vigilance. Que restait-il des explosions printanières qui ont imbibé tes réjouissances colorées? Que reste-t-il des rouges coquelicots, des bleus azur et des vertes prairies? Peut-être t'accorderait-il le souvenir d'un camailleux de pastel s'estompant jusqu'à se confondre avec le gris d'une vision monochrome? Il est son début, il est sa fin, il est né de nulle part, il est maître de lui-même. Il est le temps. Qui est le temps? Qui est le temps? Qui est le temps? Résonance. Quand surpris par le cri étouffé, le mot est suspendu au bout de la plume. Quand tous ces tableaux de peinture de la nature perdent leur éclat au travers le voile des yeux embués, quand le parfum de la rose s'évapore sous le regard désenchanté des pétales fanés, quand l'arbre effeuillé doit se résoudre à exhiber sa nudité au vent déchaîné, il ne reste plus qu'à tenter de trouver refuge dans chaque note de musique, de chaque symphonie. L'écho qui fait vibrer le cœur blotti dans un coin de poitrine frémissante, l'écho secourable rentre en résonance avec le souffle suprême de la mélodie de l'âme du monde.